Toi mor báiyain ókkol, Mok hoó de inottún beci gín fitta asé. Onottór modé Mok loiyaré Musolman loi maramari age óil, 1942ot, 1980, ancto endilla endilla buli tarík asé. E híinoré Moge histiri banaiyaré lekíyoré raké, dayari banaiyaré. Lekin añára Ruáingaye onottót añáráre Moge zulum goijjíl de ín foórai feli, cúndor gorí hottó bát faile montor uin foórai feli. Fet bóri dúa bákke faile sák gorí uin foórai feli de endilla uggúa koum añára. Moge ín aij foijjonto zulum gorédde kiyólla ín. Moge age de asé, age uggúa zibá niki añára de asé Mok haçahaçi óil héen goilam. Íba ódode Moge de asé Ruáinga háitthíl de uggúa tarík. Toi de asé, íbar modé fisóttu abar Mok beci haça háiye. Cúru goijjé de Moge, lekin Musolman loi tará no fare. Fisóttun foóila Musolman beci haçi félaiye. Haçi félonor baade hóbor zehón óigiyoi agagura, laásottu Mok ókkol beci haça háiye, mara háiye. E hétolla buli Moge kena híyan rakí diyé de, hétolla buli aij foijjonto kena híyan loiyaré Ruáinga marar modé, Ruáinga marat táigiyoi de. Zehóno kucíc loi Ruáinga fúrai félaibolla saádde Moge kena híyan táigiyoi de híyanolla mor báiyain. Hé ottór modé añár nana tará de asé mane ki beci Mok ókkol háitte. Oinno oinno zagar modé, de asé mane ki Ruáng cóoror héçe de asé Ruáinga ókkol Musolman sák gorí fúrai félaiye Moge háçiyaré. Toi zettór modé Mondu Busdongor modé hóbor yián faiyé, eçé Mok asé de ínoré de asé Mondu Busdongottún Ruáinga ókkol háçiyaré fúrai félaiye. Te hétolla de asé mane ki hé ottót uggúa de asé añár nanaye nize bade Mok háittere thaimor modé uggúa maar louwar modé bóle goijja goijja gura masum bacca uggúa Mogor sóori uwá. Sóori háiya, sel háiya, hana hana óigiyoi goi. Ibá kiyólla mori no zagói, aijjó kiyólla lorer, louwar modé bóle dahá uddá no zar. Maar louwar modé de asé thol mol ói goijja goijja táigiyoi. Saádde ekultú ekultú hana óigiyoi, óigiyoi, toóu kiyólla no more. Ibá uggúa fírissa óibo bálla, ibá uggúa bála alem óibo bálla, bála manúic óibo bálla buli ói añár nanaye feñçaiyaré ainníl. Feñçai aníyaré de asé héñtte dhaktor no accíl, boiddo no accíl, dabai no accíl. Fata futa roc di diyaré de asé gaa híin gom gom goríyaré faliyoré hoicca goijjíl. Te héttor modé añár nani bóle gura. Añár naniye bóle hoódde, "Ó bái, ibá uggúa kiyólla ainnódde? Ze Mogoré tuáñra haçiyoré aiyór, hé Mogor só uggúa kiyólla górot ainnódde?" Hoódde, "Tui no buzíbi," hoódde, "ibá uggúa fírissa," hoódde. Beggún mori giyói, edún Mok ibá kiyólla só, ibá kiyólla no more, yíantu buzí faijjó de ibá uggúa bála manúic óibo. Uggúa fírissa óibo hoódde. Héngori bóle de asé aníyaré faillé, fali baade de asé fonná foraiyé. Toi de asé mosóid, modarásat, eskulot beggúlla foraiyé. Forai baade zehón niki de asé átiyar targúa dhoóñjja mikká óiye, hoicca óiye. Asé gorí furúc buli hoói de asé mane ki hoçé giyé de Aikkafor modé Mok asé de hóbor faiyé. Héçe Mok fara de aiyé. Te tunor modé añár naniye bóle hoódde baforé, "Ó bá, foriyar kuñire honódin loraiyaré óroinno dóre, girósor faida no goré." Toi nizor failla kuñir óile, nizor biyaiya fuain óito buli, endilla gorí no dáito goi. Toré híyaye hoóilum tui Mogor fua uggúa kiyólla feñçai ainnós buli. Tui moré buz diyódde hoódde ibá uggúa fírissa óibo, ibá uggúa bála manúic óibo héen goilí. Toi fua íbaye toré eddin hamaiyaré uggúa cúñçar cúñçar fucá uddá aní di faijjé né saá. Tottú háiyaré zehón niki dhuáñ dhoóñr óiye, tóile de asé boler otó hoicca bou óiye, tará zat Mok hoçá asé de héçe dái óiye de saá. Toi de asé étolla buli añár nani aijjó hotá yían hoitó. Añár nani foijjonto 120 bosór boc ónor baade moijjé dé. Añár nani mori giyé dé, aiyó de asé 15 bosór lóti ór. E nani hoóil dé hotágan fúinnilam dé, hotá yían añáttu monot asé dé. Étolla mor báiyain, héndilla Moge, héndilla Moge razuwani lekíyar rakí diyé. Honottór modé Mok haçahaçi óil, honottór modé Musolman haçahaçi óil, Moge lekí lekí rakí diyé. Lekin Musolmane forai féle, añára Ruáingaye forai féle. Étolla buli Mok adde Musolmanor modé biyaram yían no fúradde kiyólla hoi faro né? Kessú Mok ókkole inor hístiri kitab banaiyé, buijjó né? Tóile mor báiyain, Moge adde Bormaye felain ziyán banaiyé híyan beggún dini zonor felain ekkán. Mogor felaino, Bormar militerir felaino ekkán. Ziín niki Ruáingaré Bangali estemal gorí gorí Bangali banai rakíbolla. Toi añára bóle de asé, añára Ruáingga koum ibá de asé, Bangladecóttu bóle aiyóre sur gorí goillé dé, ham goittó aiccé dé bóle ar no zagói dé, Bormár modé bóle ham goittó aiccé dé, héçe táki giyói dé, héçe bóle de asé mane ki fuain cuain beci fúçai fúçai zat ibá cóinno dhoóñr gorí felaiyé dé. Toi ítarar ehón bol beci ói giyé dé, étolla Arkanottú no zargói dé. Toi de asé mane ki iín añárar zaga zobin tará dohól gorí raikké dé Bangali ókkole. Toi itaráre mariyaré fúrai félai faijjí dé óile, haçiyaré fúrai félai faijjí dé óile, añárar zaga zobin, añárar dec añára faiyúm. Yá hoóde Bangali ókkole añárar decóre hoóde kobza gorí raikké, zaga ókkolóre héndilla héndilla estemal gorí gorí Mogór bútore Moge fúdun giya gólai didi ar uskani gólai didi Ruáingga ibáre zulum gorédde. Ar Bormá hoóde ibá de asé goórment ónor baade yó tará yó de asé aijjó Bangali bóli estemal gorédde. Zomi Thung hoódde híte soó hédin ekkán bidiyó lamaiyé dé. Toi Mog bagiye de asé ziín Ruáinggare mari félaiyé, híin zehón niki fura duniyar modé mochúr ói giyé goi. Toi híin de asé añára militeri maijjílam de, militeri añár dhítta lang goiyál de asé Mog bagiye híkka gaiyé. Toi Zomi Thunge de asé saf saf gorí hoói diyé de hondilla, híin militeri noó, ítara militeri mari no fare, militeri hoódin kúci kúci gáñthi eri di giyé goi. Tóile de asé ziín añár dhíttal de hoór híin beggún Ruáinggare Mog bagiye jenosaid goijjé dé. Lomiyo dhun téppiya mú goijjé dé. Saf saf gorí Zomi Thunge hoói diyé dé soó onora. Te Mog bagiye beci Ruáingga ókkolor añár dhíttal bana félaiye Arkanor zobinot, Bosidongor modé hoiya siri hoódde eçé. Yárbaade Mondhur modé yó de asé Cuezar Fosintun de asé doijjar hañsar eçé Gudar Faror modé, 200, 250, maincé hoité 400, 500 loti óibo angor, eçé hóbor modé uçédde 200 bóli, 250 bóli. Toi Mondhú to Bosidongot to hodún manúic Mog bagiye mari félaiyé dé. Yiánor bodola tuáñrattú luwa no foribó? Naki híinor bisar, insáf, faisala duniyaiye gorí dibolla sai táikko dé tuáñra? Héndilla duniyaiye honódin gorí no dibó. Ruáingga sáf gorí beggún fúrai giyói dé óile yó bisar ar de insáf no faibá. Aijjó hottór añár dhíttal deikkó. Mog híinor tuáñra zodi héndilla lagai di hóñc diyar sai táikko dé óile, sáin mottú Ruáingga beggúnore ekkánot dola gorí furai diyar añár dhíttal bana felaibó. Laásottú ezzon basi táke de íbaye zodi hoódde óile añár koum ín beggún furai giyói, aññí duniyattú bisar saái en hoódde óile yó, tui yó furai zagói cóna, tui ezzon kiyólla basi táite en hoibó de duniyair bisare. Eén no hoibó de ki, toi tor koum de furai giyói goi, tui duniyai dec ar de duniyai keén goittí? Tui yó thal híbar modé goijjé aré mori zagói en hoibó de bisare, dura Ruáinggar bisar. Aijjó kessú Ruáingga basiyot táiti, zane táiti, kucíc goró nizor hókolla azadilla. Mor báiyain, tuáñra zodi intarnecenal or uzu saáite aile, ICC, ICJ or uzu saáite aile, oñl suñsi boi tágoi na. Oñl suñsi gorór modé, ar noóile uggúa uggúa dudór bat anó goi. Gura fuainde há de uwa. Uggúa uggúa dudór bat aní aní gorór modé suñsi suñsi boi tágoi goi. Allaye rod diyé, bol diyé, cókti diyé, tagot diyé, matát demak diyé, suk diyé, diyan diyé, beggún donor baade buk adde anda hana buni kiyólla boi táikko Bangladecór kemot, mor báiyain? Moge hon pelain loi soler, Ruáinggaye hon pelain loi soler. Mogor bafa ziba asé bale, Ruáinggar buza ziba asé bale, beci bec kom no ni. Moge hoódde ki Ruáingga Tuáingga añára no sini, añára sini de Bangali, Bangali be sini de. Bangali ódin añárar decót táito no diyum, furai felaiyum, haçi felaiyum, mari felaiyum, zogorai diyum. Ítara híba loi roiyé de, híba loi soler de. Toi añára hoóde Mog maille guná óibo, engori ar Allar dhorai ar giya uridde ne, Mog Ruáinggare, iman ola musolmanore, kolma foijjé de musolmanore, engori de asé furai di, haçi feli, zogora feli, zena gori, zulum gori, mari feledde. Te Allaye híinor no ni hoiyé de jihador, jihad goró tuáñra, musolmanore ki hoiyé de Allaye? Jihad goró. Tuáñra yó Mogore kaferore mari ar bodola lo. Guná no óibo engo eno ni. Toi añára de asé mane ki Mogor fuain maille, Mogor biçiyain maille, Mogor bis nosol maille guná óibo engo. Itare el di felail, uitare el di felail, honikka suni no saidde óile. Hé Moge añárar hótom gorí feler, añára Mogore basai rakír. Añára hótom óidde óile taráttu fuan fuan hótom ówa foribó. Añárattu 20 zon maijjé de óile Moge tarár 40 zon mari dahá foribó. Hámaká eccén tu eccén mo za foribó añárattu. Toi mor báiyain buzí faijjó buli acá gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.